Il appelle mamie. Bon, ça tremble un peu, mais on en voit plus. Hein. Qu'a fait mamie? Puis il vous regarde, hein, il attend ça. Il y a du monde, hein. Là, le hockey, toi. On va bien être énerve, là, hein. Et là, on va passer entre deux, hein.